Horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pasong. Dohot pangaramotion itu hatta Jesus Kristus. Tatangi homa jamita di minggu parjuludung Epipanias sia Januari 2022. Imana tersurat di Lukas 10 ayat 15 rodi ayat 17 dohot ayat 20 sada sahatu ayat 22 dohot topik minggu Yesus anak nilebata. Yesus adalah anak Allah. Ujaha marihita songonom mahatan itu hatta. Managam-nagam do bangsoi diripube di bagasar rohana taringotu si Johannes ati beha Kristusi ibana. Gabe dia lusi si Johannes manasida saluhutna. Audo tutu madidiho kamu dohot aek. Alai naroma nagumugu sianau. Nahurang tamadu au makar hari tali ni sipatuna. Didihonon ni ido tuhamu to diporbadia dohot api. Di tangan na do purpuran. Payason nama perdigianna. Papungon na do emena tu sopona. Alai tutungon na do hurak kami tu api nasoramikto. Alai uju tardidi na toropi saluhutna gabedoho ma Jesus tardidi. Jala dina martangiang ibana muka malangit. Jala mijur ma todi porbadia tu atasna marupa songo darapati. Jala masa ma suara siang gijak songonon. Hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho. Ima hatani tu hatta. Akadamang dohok dainang molotakas taparrohahon di dua judul manang temana berbeda do turpuk jamitaon. Na parjulu ima parjamitaon ni si Johannes jalan apa dua hon terdidi Tuhan Yesus. Hatik pe macetakas dua non idota hadumuan ni naduei. Huroha duksai di parrohahon na toropi penampilan doho cara ni si Johannes na marjamitai doho na pasingoton na sida sangkado rohani na toropi na ibana mesiasi. Molo di Johannes sada ayat 10 sia di suraton pola do disuruh ka Yahudi sian huta Jerusalem akamalim doho talak lepi manukun ise do ibana sa sitongna. Alai takas do di doksi Johannes jala dang di porso dia tidak berdusta dang au Kristusi ninna ibana. Marasing do au sian ibana. Buden no taida di Johannes sada 20. Aik do didihon ibana songotad dan inau muba nasida bertobat. Sementara Mesias nanaing roi to diporbadia dohot api do didihonon. Artinya Kristuslah yang sungguh-sungguh membawa pertobatan, lahir baru dan pemurnian hati. Api dalam konteks perjanjian lama sering menunjuk kepada pemurnian. Dungi parasingan ni si Johannes sian Mesias gumugu do Mesias sian ibana. Mesias lebih berkuasa dari dia. Tutu padohanon menunjuk tu perbedaan status. Di doksi Johannes harum makar hari tali ni sipatuna hurang tama awin nebana. Yohanes datang untuk menegur dosa agar orang bertobat dan menerima Kristus. Namun Kristuslah yang akan menghakimi mereka yang menolak untuk bertobat. Imana taida di ayat 10 pitui. Lapatanna tangadong ibangna, tangadong hadumuanna tudusanna si Johannes dohot Mesiasi. Jadi molo gabe ditudu manang didok natoro pipe ibana do Mesiasi anggo si Johannes dang dipakai rupani kesempatani lahu mangaiton tu dirina. Disomma taida kebesaran jiwa ni si Johannes. Sadar do ibana pabuaholan suara na jauh-jauh di halongonga sabing do ibana. Suara yang berseru-seru di padang gurun. Tidak lebih dari itu. Bahkan di kesempatan na asing di do ibana do yang go ibana
Maksudna Jesus si patut lam gada lam moru ma angwau. Ia harus makin besar, tetapi aku harus makin kecil. Maksudnya dang disuluk ibana hasangapon itu dirina, dang dipakai ibana kesempatan ni dalam kesempitan, dang ulu ibana mabuat na sebagian na tahu diri do ibana. Hamuah kamang dohot tamuinang sutung tasuluk hasangapon ni Tuhani mangaitut tu hasangapota. Talpedo memak kita palagi akka pangula tu pangalaho si songoni. Gabi ubal gaibana sian berita ni Tuhani. Berita no ubal ga sian berita ni Tuhani. Hajong-jongan ni si Johannes so didok songo patujulu pengantar si totas nabur. Guarna pe pengantar ate songo buku saya dong do pengantarna. Alai taparroha homma datu kia gumajak pengantar sian isi. Pengantar holan sekedar mengantar tu hal pokok isi ni buku idui. Yesui mulu naik tapasuman buido tapartudus si Johanneson tu sahalak MC master seremoni di sada-sada acara mulu taparroha kadak kia gumajang MC makatai madok sidohonon na sian na naing marpidato misalna manang sian na naing marjamita guarrape MC ate hanya mengantar menuntun menunjuk tu hal pokok. Ima si Johannes alayang bojol maun hitaon juk do suhar-suharna. Dia berkesempatan dalam kesempitan. Jadi hiado ditegur sahalak panitia pesta dengan na panitia na kebetulan mertugas songon MC. Roha ala atar liling ruah kapangulon na yang prosesi pitorome ba na madoksian biki. Pahato pamuak kapangulay. Liling may baris ang baris nebana rupanya. Na yang masuk na mahita. Ipagugi mana mamusesian sangar-sangari. Roma dongan na madok. Bah unang laos lumo-lumo madok katap. Ayak kabat dite do ipuang. Inda dongan nay paingot to ibana. Aha madido ibana. Sobisi. Sadi hari bepad dita aturo. Ninna ibana ma. Nasa lilingon na sida do mangatur kita. Sa halyon kita jo mangatur. Sayarong do songoni. Hama kadongan saha porsiaon macetak kasdo tajaha di bibeli buasa si Johannes madidihod Jesus jala buasa terdidi Jesus. Didok di Matius 10 ayat 14 dot ayat 15 audonian patut didiomu HP horo madapot tonang ninna si Johannes. Alay didok Jesus mamadok ibana songoni majolo ay tamado tapajongjong nasa hati goran. Dung didok Jesus songoni diului si Johannes ma. Lapatan na anggusian kelayakan dang layak si Johannes madidi Jesus. Jangankan madidi haru makar hari tali ni si patuna pe hurang tamado ibana didok. Alai Jesus madok tibana songoni majolo biarlah hal itu terjadi. Jadi sianon lam takas dihita mulu terdiri Jesus dada dos padidion na jinalonay doho padidion na jinalon ni natorop hati hai dada ala na mardosa Jesus ate asa marhiti gabi torok masian hita mengalapati peristiwai sebagai bentuk solidaritas manang kerelaan di Jesus tu hajol maun kerendahan hati Yesus. Jadi molo-olo Jesus dididi si Johannes gudang duhita rupani mamerengi sebagai bentuk solidaritas manang kerelaan Jesus tuhajol maan kerendahan hati Yesus haserepon ni rohani Jesus si gabidus ibana dohot tita. Jadi nasolayak di rohata mangihuton pangatusyota gabi dilayakkan Jesus songoni majolo itna.
Na sosumadi rohata mangihuton pangatusiota, mangihuton pamerengata, di pasuma Jesus asa gabi suman. Jadi molo didok songoni majolo, tang napas rabutino niate. Alay memang nabui masa do songoni di pernguluot taon. Sesongon na suhar tahilala, sesongon na solayak tahilala. Roma rupani padita para di si panganon ni situana. Dungi Roma situana meddo unang amang hami do. Asa gabi hamu makubasi di hami. Asa gabi hamu melayani hami. Hami do marhubas di hamu. Alami maksongoni do. Biasana ido na somal. Dungi Roma padita medok songoni majol. Jadi argado paddo kanon. Molo tabay no rupani di parnguluon si ganupari ba tabereng di si aka na masih hormatan, masih jakonan, dohot na masih urupan, masih atusan ate. Ay tamado tapajongjong nasa hati goran. Demikianlah kita menggenapkan seluruh kehendak Allah. Jadi kehendak ni jol madomadok ikon na tumoru melayani na tumibu anggo kehendak ni debatarak songoni ate. Sudido gabe pelayan. Hama kadongan saha porsiaon, molo taparrohahon ganu masa padidion na badia di gereja, dung dipasahak padidion ni, dungi martangiang mapadita. Ditangiangi adong do kalima madok songono, buda no taida musi agedai. Nunga hupasahat tamya kada dana kotuho, jala di jako kodo na sida gabi anak komu, marhite-hite padidion na badiai dohot udutna. Engkau telah menerima mereka menjadi anak-anakmu. Jadi persaulian menang ulisian padidion na badiai na perjulu ima dijakon hita gabi anak konna. Jadi baptisan kudus itu adalah penerimaan. Jadi padidion na badiai ima pajakonon gabi anak ni debata. Na swaksongoni manuaing na taida di bagasa trupugon padidion ni Jesus di batangai Jordani dada holan proklamasi sabingi manang holan pabotohon buah-buah pabuah na anak ni debata Jesusi daw hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho engkaulah anakku yang kukasihi kepadamu lah aku berkenan. Padohanod dipahami dui songon semacam pelantikan ni Yesus na sinuru ni amai patuluson sakap na di portibion. Allah memperkenankan anaknya Yesus Kristus untuk melakukan karyanya di dunia ini. Macayarga padohan lomodo rohaku diho kepadamulah aku berkenan. Tutu dada holan pengakuan ni alai perkenanan, diperkenankan, dijakon. Ido asa tadok nak keningan uli sian padidion na badiai ma dijakon hita gabi anak konna. Hama kadongan saha porsiaon bui du sada-sada halak majalo mandat manang tugas sian atasanna alai molo sohyado ibana dilantik tu ulau ni takadong hak ni ibana mangulahum mandatiate. Di pelantikan itu ibana di paborhat tu ulau ni. Laus pelantikan na itu songon legalitas na. Pelantikan itu songon legal standing na. Dasar hukum na mangula ulau nai. Nah lubi sianima na tajaha di bagasa trupukon. Diperkenankan dulu baru ia melakukan tugasnya. Di badan narubi muladong pelantikannya keraja di bahe dumiak tu si majujung na songo tadda pensahan dicurahkan minyak ala yang gu Jesus taida di son mijur mato di porbadia tu atas nama rupa songo darapati. Melalui ini Lukas mau menyampaikan kepada kita bahwa Yesus sebelum tampil dan melayani banyak orang ia diperlengkapi dengan Roh Kudus. Mangasahoto di porbadia mangula ulau nasaliling di portibio. Itu sebabnya peristiwa ini sering dikaitkan dengan peristiwa turunnya Roh Kudus pada masa Pentakosta yang memenuhi para murid ketika itu.
Dengan pemenuhan Roh Kudus itu, Petrus dan kawan-kawan dimampukan memberitakan kabar baik kepada orang banyak. Memampukan Petrus berkhotbah di depan halayak ramai di lapangan terbuka. Bahkan Petrus dimampukan menegur orang-orang yang menyalibkan Yesus. Bapola do sampai dituduh natoropi si Petrus do takadongan na satikia na mabduin. Rosi Petrus madok jam sia do pion. Dang nama kami. Ima gugu ni todi mapargugui honaka sisiani dimulanay. Hamwa kadongan tuhita manuaing hasahatan ni trupukon. Na parjulu na naing duhonon na disi ima nunga dijako kita gabi anakon na. Songon anak na hita holong dorohana di hita. Jalalomo rohana mida hita. Idon nun nataida di turpuk epistele. Kita ini berharga di mata Tuhan. Na padua hon tada na anak na hita tu hita do di pasahat ulau nai. Hita do di dok manguduti ulau ni. Tutu asa tahu hita patulus soni diperlengkapi hitan waeng ima marhite tor di porbadia na songgop tu hita be. Asa marhite mahita dipatau mangula ulaun nasahat tu hita. Unang matong mangasahun gugu, mangasahu pikiran dohot akamalo-malo nabi. Pangasahum madebata dinasa ulong. Mangasahut Tuhanima hita diakka ulota. Dido edetai dituluratus sia rapot Tuhan Yesus sipu kaulomo ikut tu ibana guru honomo bain ibana dongami hehe dohok mudum digi mabugas nai rohami pahohom atong sai dipatau Tuhani mahita mangula ulaw na pinasahat na itu hita. Amen martangiang mahita moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami pasu-pasu mai jala pargugui hami mangula hoca di bagasan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin.